Shati ke leboge setšhaba ka moka ke leboge bohle ba e leng gore ba ntseba ke le Dr. Talane ka bokopanyana maloba fa e re le moradiong mo e re swere taba ya bana ba family ba le ba mmangwane ke na le the professor Moremi re le bisi re ya hlahla le bokakapa re ile ra tšea matsapa ra tla re juong go sekwane re le bana ba motho family a wa le gone ra leboga ba Moremi ba ile ba tla ka lapeng a wa ba berekile re a leboga ebile go tlogeng maloba kwa re juong o ka re at least ka go tšhentšitšenyana re a kwana le bana ba motho a zanka ra re go ba le dintwa le gore ba o ne le leswiswi ka mogare ga lapa e le gore o ne le meboya e leng gore be re tšea meboya ya rena le pelo tša rena ke kgopela gore ka mogaga nke re no kgomagana re le bana ba motho re tlogele dintwa re tlogele go la kgose malapa ka moka ane na le bana ba gešo le kgone ra kwana a buti Talane o kgonne go fihla le ba Dr. Moremi a fihlile ba re tšwela mogola ka lapeng ba re thuša ba kgone go ntšha mathata a mang a leng gona ka molapeng le bana ba gešo ra kwana go ga tšwa le mantšu a rawa go be le dikgopelo re re o fitlha re kua lapeng gore at least bana ba ba be le boroko le bona moya bona le sedimo sa bona sekopane e be ntho one e be lapa le lageng teng gore kgoro e gole ka se sebaka e re le mo pele ga lena sefatlhego setšhaba ditshepišo tsa rena re tswa ka fao re kopane ka moka e le team yole ka bo Dr. Moremi re ipoletse mangaka gore re thuša ditšhwana tša modimo e le bana ba mmangwane gore ba be le bophelo ka se sebaka re tso bontse sa le re tsamaya re kgonne go tsena metse e medi e meraro ya bona ra lafa tsotlhe aowa ge le tšentši bane bana ba re boletse le modimo ke leboga re a leboga ka mokgwa wa berekileng ka gona ke re se ka ba ka mo fela tswele pelentše ba thuša malapa a mangwe ga ba leboga ba ga Moremi le bokakapa mmereko ba o berekang ko mogolo o thuša batho ka lenyaka dithušo a reng gona mola ga kakapa o tla re thuša le Dr. Moremi a kgone go tlhomola mebetlwa ka malapeng se ka ja ke ditlhong gore batho ba tla reng tlogela motho o kgone go ya gobane leitlho le le teng le thušana ge e le a mabedi la mantšhi re kgone go ntšha mathata ka malapeng go tswa go radio motse.